Natukene sellest kokkuleppest paar sõna, et nagu ma ka eile sissejuhatuses ütlesin, on see üks vahend, üks võimalus mitmekesisusega tegeleda. See ei ole ainus võimalus ja see ei ole kohustus. See ei ole vähemasti mitte praegu ega ka lähemas tulevikus kellegi poolt ette kirjutatud, vaid ettevõtte enda vaba tahe, et nad soovivad selle, see ettevõtte soovib selle asjaga tegeleda, peab seda oluliseks ja kinnitab siis selle vabatahtliku kokkuleppega. Et see jääb ikkagi ettevõtte enda südametunnistusele, kui palju nad neid asju teevad, mida siis siia kirja on pandud. Mina olen Kari Käsper, muidu Tallinna Tehnikaülikoolist, nendele, kes siia allakirjastamiseks jõudsid, ja meie oleme selle kokkuleppe eestvedajad siin Eestis. Sellised kokkuleppeid on ka igal pool üle Euroopa. Aga nüüd enne seda, kui läheme selle allkirjastamistseremoonia juurde, on meil võimalus kuulata ka videotervitust. Seda projekti ja seda nende ettevõtete mitmekesisuse kokkulepete algatamist toetab ja aitab kaasa Euroopa Komisjon. Ja meil on nüüd võimalus kuulata Euroopa Komisjoni esindaja Liina Papamihalopoulou. Ma vabandan väga selle häälduse pärast. Tema lühikest sõnavõttu. Tema juhib seda üksust Euroopa Komisjonis, kelle ülesanne on kogu Euroopas mitte diskrimineerimise poliitika ja ka Rooma olukorra koordineerimise eest vastutada ja selles üksuses töötab kokku 8 inimest. Et võite vaadata, et 8 inimesega üle kogu Euroopat seda asja koordineerida on kindlasti väga suur väljakutse. Aga kuuleme, mida Liinal öelda on. Good morning, ladies and gentlemen. For those of you who do not know me, I am Liina Papamihalopoulou and I am the head of unit D4 with Digi Justice with the European Commission, and my unit is responsible for non-discrimination policies and Roma coordination. It is a great pleasure for me today to address you. Unfortunately, I cannot be with you physically. Today, we celebrate the launch of the Diversity Charter in Estonia, and this event provides an exclusive opportunity to bring together representatives of the business world to discuss diversity and its benefits. Before I share with you the European Commission's views and approach to diversity, I would like to thank the organizers for this event, the Tallinn University of Technology, for organizing today's event, and more importantly, for initiating the Diversity Charter. With this work, you are contributing to one of the European Commission's key missions, fighting discrimination on the grounds of racial or ethnic origin, religion or belief, disability, age or sexual orientation. And what better way is there to do this than by recognizing and celebrating diversity together with committed companies? Diversity is a core value of the European Union, and the motto United in Diversity does not only reflect empirical observation, it is also a commitment which is at the heart of all our work. Diversity is an asset, a great force for Europe, and we have to cultivate and foster it to prosper, especially in these difficult times of economic hardship. All of you, representatives of large multinational businesses present here today, know very well that to achieve best results, you need diverse and balanced teams. Different competences, skills and worldviews, when well orchestrated, allow us to see the different aspects of a problem and craft innovative solutions. Diversity can bring success. This is particularly true in the globalized world
we live in. Companies of all sizes benefit clearly from having in place diversity and gender equality policies. Diversity and equality initiatives help recruiting and retaining highly qualified staff. This factor is likely to become increasingly important given the current demographic trends. Diversity policies also enhance a company's reputation and make it more attractive to employees. Your companies also develop diversity strategies to generate more creativity and innovation, to increase motivation and efficiency among your employees, and to broaden your customer base. There are many ways of helping the companies to make all their diversity strategies and efforts visible. I would like to mention, in particular, the diversity charters to which companies voluntarily adhere as a sign of commitment to accepting, appreciating, and integrating diversity within their corporate culture. Diversity charters provide a recognized public trademark that demonstrates companies' commitment to the promotion of equality and diversity. There are currently diversity charters in 11 EU member states, grouped in a platform funded by the European Commission, and we have the ambition to help creating them all over Europe. I am very proud of your initiative as well, and would like to invite the Estonian Charter to join our platform. I am sure you will benefit from the exchange with other fellow charters from across Europe. I know also that launch of this charter would not be possible without the strong support from the business organizations, from all of you present in this room. I take the opportunity to congratulate all the companies who will sign today the charter. It is important and the most visible commitment to your organization to diversity. Ladies and gentlemen, now more than ever, Europe must foster the best possible conditions to increase its competitiveness, upskill its workforce, and encourage smart, sustainable, and inclusive growth. Supporting equality and diversity can help us meet these challenges. The real objective is not just having employees that understand consumer preferences or improving the coexistence of younger and older generation working together, people with disabilities or people of different ethnic background, religion, or sexual orientation. The real challenge is to turn diversity into a growth driver for organizations, both in private and public sector. For instance, acquire the diversity competence that will make us operate efficiently in a global world and market. Needless to say that all this will not be feasible unless good intentions are accompanied by the necessary resources. Thank you all for your attention, and I wish you a very successful event. Tänud siis Euroopa Komisjonile. Järgmiseks loeme kõigepealt siis ette, millele need ettevõtted alla on kirjutamas, et oleks kõigile selge. Saab selle siia ekraanile ka. Et võttes arvesse Eesti ühiskonna mitmekesisust, teadvustades mitmekesisusega arvestamise võtmetähtsust ettevõtete edu tagamisel, sealhulgas innovatsiooni ja loovuse edendamisel, uute ja senisest erinevate klientide ja äripartnerite leidmisel ning kiirel reageerimisel muutustele, tuletades meelde, et põhiseaduse ja teiste seaduste kohaselt on igasugune diskrimineerimine keelatud, oleme kokku leppinud järgnevas. Esiteks, väärtustame oma ettevõttes teineteise austamist, mitmekesisust ja võrdse kohtlemise põhimõtet. Teiseks,
tõstame ettevõtte juhtimises kesksele kohale mitmekesisusega arvestamise, kindlustades selle laia mõju läbi kõigi ettevõtte tegevuse aspektide. Kolmandaks, edendame personalipoliitikat, mis tagab kõikide töötajate potentsiaali kasutamise ja võrdse kohtlemise, olenemata soost, rassist või etnilisest päritolust, rahvusest, nahavärvusest, vanusest, puudest, seksuaalsest sättumusest ning usulistest ja poliitilistest veendumustest. Teeme pingutusi, et ühiskonna mitmekesisus peegelduks meie töötajate seas. Kaitseme oma töötajaid diskrimineerimise eest. Teavitame töötajaid nende õigustest ja kohustustest võrdse kohtlemise põhimõtte rakendamisel. Loome oma ettevõttes töötajatele ja klientidele võimalused võrdse kohtlemise põhimõtte rikkumisest teavitamiseks ning tagame diskrimineerimisjuhtumite erapooletu ja tõhusa lahendamise. Koostame ettevõttes regulaarselt tegevuskava võrdse kohtlemise põhimõtte edendamiseks ja mitmekesisusega arvestamiseks, milles sisalduvad hinnatavad tulemusnäitajad ja mille koostamisse ja rakendamisse on kaasatud kõik töötajad. Jälgime regulaarselt käesolevas kokkuleppes toodud eesmärkide saavutamise edenemist ja anname teada nii töötajatele kui klientidele kui avalikkusele mitmekesisuse kokkuleppe liikmelisusest ja edusammudest selle täitmisel. Et selline see kokkuleppe on. Ja nüüd on mul siis hea võimalus paluda siia lavale mitmed ettevõtete esindajad, kes on siis sellele alla kirjutanud. Pean ette hoiatama, et osa ettevõtete esindajad erinevatel põhjustel ei ole saanud kohale tulla. Osa on andnud oma allkirja ka juba varem. Aga ja mõnel nendest oleme palunud ka võib-olla lühidalt sõna võtta. Ja alustame tähestiku järjekorras algusest. Esimese ettevõttena on siis allkirjastamas AASK Consult, kelle tegevusvaldkonnaks on organisatsioonide arengunõustamine ja koolitused erinevate interaktiivsete meetodite kaudu. Missiooniks on edendada vastutustundlikku ettevõtlust, toetada piirideta mõtlemist, ressurssid avastamist ja professionaalset kasvamist. Ja palun siis siia juhatuse liikme Kaidi Peetsi. Siin on allkirja. Pane siia. Nii. Aitäh. Ja äkki saad öelda ka paar sõna. Et ma ütleksin tõesti paar sõna põhjustest, võib-olla põhipõhjustest, miks AASK Consult otsustas siis ühineda selle kokkuleppega. Et, ja ma püüdsin koondada need tegelikult kuidagi mingisse raamistikku ja ma leidsin neli ilusat sõna, mille esitähed tegelikult võtavadki meie ettevõtte nime ka kokku AASK. Ja need sõnad oleksid siis austus, areng, saadik ja kasu. Et austus siis selles tähenduses, et me tõesti kogu oma meeskonnaga usume, kui oluline on austada erinevusi. Ja see on üks meie missiooni osa ettevõtetes edendada eelarvamuste vaba ja avatud kommunikatsiooni. Sest meie, nagu te näete, üks meie põhitegevusala on arengunõustamine, organisatsioonide arendamine ja coaching. Ja seal on see mööda pääsmatu. Areng on siis see teine sõna ja me näeme tõesti, ma olen ise 2,5 päeva nüüd olnud väga-väga tihedalt selle mitmekesisuse sees, et mul oli au olla siis Viinis ümarlaual selle sama teemaga seoses ja ma õppisin nii palju näiteks BMW mitmekesisuse direktorilt, Deutsche Bank esindajalt ja võtta need vahetud kontaktid inimestega on see, mis annab. Eilne päev oli fantastiline, mul on väga kahju, et siin oleks võinud palju rohkem ettevõtjaid kohal olla, sest meil oli nii ilus esindatus, nii tõesti väga-väga väärikaid esinejaid eile, kellelt oli väga palju õppida. Sest üks asi on lugeda nende kodulehti, lugeda nende aastaaruandeid, lugeda internetist nende kohta, aga teine asi on vahetud kontaktid. Nii et ma olen väga-väga palju õppinud selle 2 päevaga ja saanud targemaks. Ma võtan natukene veel aega ja ütleks, et kolmas sõna, see S on saadik. Et meie ettevõttes on 2 inimest, Aino Kuntsel, kes istub ka seal minu hea kolleeg ja mina
et meil on ka au olla siis tegelikult mitmekesisuse edendamise nõustajad Eestis ja me tõesti tahame olla saadikud. Me tahame seda sõnumit kanda ja me tahame seda väärikalt teha, nii et see on üsna loogiline, et me peame ise eeskujuks olema, et me oleme ühinenud selle kokkuleppega. Ja kolmandaks kasu, et absoluutselt me näeme siin kasu ja see kasu on juba nii selgelt käega katsutav olnud, et ma olen väga tänulik L'Oreali esindajale, kellega me eile tegelikult juba sõlmisime esimese koostöökokkuleppe, nii et see kasu on väga, väga mõõdetav ja ma loodan, et see ei ole võib-olla viimane koostöökokkuleppe meil. Nii et ja see on omakorda jälle see, et meie saame õppida L'Orealilt ja seda me saame Eesti ettevõttes käia ja jagada. Sest me oleme organisatsioonide arendajad, me saame organisatsioonidele minna, organisatsioonidesse siseneda ja neile kõiki neid samu teadmisi edasi anda. Ja kuna me oleme tõesti sotsiaalselt vastutustundlik ettevõte, me tunneme, et see on meie missioon ja me tahame seda teha, nii et ma arvan, et tegelikult kogu ühiskond võidab läbi selle. Nii et aitäh! Aitäh! Nii, Järgmisena on ettevõtte AR Personal, Absolute Recruitment, teise sõnaga, mis on siis personaliotsingu firma, tagab parima teenuse läbi personaalse lähenemise. Ja tegevusaladeks on personaliotsing, personalialased konsultatsioonid. Eelised on pikaajalise personaliotsingu kogemus, professionaalne kollektiiv, rahvusvaheline tugi ja koostöö ja tegevust alustas siis Inglismaal asuva rahvusvahelise personaliotsingu firma Haru kontorina. Ja meil on siin AR Personali tegev- ja värbamisjuht Kairi-Lii Tammeoks, kes tuleb allkirjastama kokkulepet. On siia. Aitäh! Ja saab kaasa ka suveniiri selle kokkuleppe enda suveniirina. Selle võib panna seinale kuhugi olulise kohta ettevõttes. Aitäh teile! Järgmine liituja on Babyland, mis on siis OÜ Seventex kaubamärk. Ma usun, et kõik on selle kaubamärgiga tuttavad, et on tegemist väikelaste kaupade ja hooldustoodete jae- ja hulgimüügiga tegeleva ettevõttega, üks Eesti vanimaid lastekaupadega kauplejaid, kes siis tarnib nii Euroopa kui Eesti müüjatelt, müüb siis neid kaupu tarbijatele. Need on erinevatelt siis tuntud firmadelt, kus need sortiment pärineb. Ja alguses sai Tartust ja kuna nad täna just Tartus laienevad, siis nad kahjuks ei saanud siia meile allkirjastamisele tulla, aga sellest hoolimata arvan, et võime teha neile suure aplausi. Järgmine ettevõtte on Baltic Relocation Services. See on siis ka tööjõu vahendumise firma, pakub tööle siia lähetatud või väratud välismaalastele nende peredele tugiteenuseid, mis aitavad neid siinse eluoluga meeldivalt sidustada ja kohanduda. Ta on toeks ettevõtete personali osakondadele, ühendades inimeste isiklikud eelistused ja kohalikud eluolulised võimalused. Vormistatakse need lahenduseks, mis lubavad inimestel Baltikumis töötatud ajajooksul siis, et elu täiel rinnal nautida ja tunda end kui täisväärset ühiskonna kogukonna liiget. Et hästi kasulik asi ka selle mitmekesisuse osas. Ja kahjuks ei ole siin ka Baltic Relocation Service esindajat. Temal oli ka väga mõjuv põhjus. Ta sai eile õhtule emaks. Nii et ma arvan, et võime selle neile seekord andeks anda. Aga soovime siis Enelile palju õnne ja jõudu ja teeme suur aplausi Baltic Relocation Servicele. Järgmiseks on ka tuntud ettevõtte juba kõigile ilmselt, kes interneti ka väga väikese ajaga on interneti ka kokku puutunud, kui suurelt võikselt, et need Cherry reklaamid ja kampaaniad on ilmselt kõigile teada. Cherry Media Group on siis juhtiv sotsiaalseid ostukeskkondi haldav ettevõtte Eestis ja mujal Baltikumis.
gruppi kuuluvad siis ettevõtted lausa Eestis, Lätis ja Leedus ja on ka juba väga märkimisväärse käive saavutanud väga lühikese ajaga. Nii et siin on siis Martin Kõiva, kes on cherry.ee ärijuht. Nii, ja palun allkirja anda. Nii. Ja palju õnne siis. Ja palun, siit saab siis ka väikse meene. Järgmine ettevõte on minule endale selles mõttes lähedane, et ma ise olen ka juristiks õppinud ja mul on hea meel, et üks advokaadibüroo on otsustanud ka selle leppega liituda Concordia advokaadibüroo, mille eesmärgiks on võimaldada kliendil keskenduda oma põhitegevusele, jätta õigusega seotud mured büroo lahendada. Concordia advokaadibüroo peab oluliseks, et igal kliendil oleks võimalik saada just tema vajadustele vastav lahendus, mis arvestab igakülgselt kaasaegse õigussüsteemi keerukust. Ja siis advokaadid lahendavad kliendi probleeme kui oma probleeme, lahendavad neid samaväärse pühendumise, kohuse ja vastutustundega. Ja meil on siin vandeadvokaat Senni Pello. Suur tänu. Ja palun, seal on väike meene. Järgmine ettevõte on Edelweg. Edelweg pakub juriidilistel isikutel abi finantsküsimuste lahendamisel, pakub raamatupidamist ja finantsanalüüsi teenuseid. Ka Edelwegi esindaja on alles emaks saanud, nii et võib-olla see suur probleem Eestis selle rahvastiku vananemisega ei ole niigi suur, et vähemalt ettevõtted siin panustavad ja kahjuks see tõttu ei saanud kohale tulla, aga teeme suure aplausi. Järgmine ettevõte on ka minul jälle südamelähedanes, sest ka mina tulen haridusasutusest ja mul on hea meel näha ka ühte haridusasutust. See on siis Eesti rahvusvaheline kool, International School of Estonia, mis pakub kõrgetasemelist rahvusvaheliselt tunnustatud haridust lastele vanuses 3-19 aastat ja õppekavad on siis rajatud rahvusvahelise bakalaureuse organisatsiooni programmidele. Õppetöö on inglise keeles. Ta on rohkem kui 20 rahvusest õpilaskonna ja globaalselt mitmes kesis ja töötajaskonnaga ainuke tõeliselt rahvusvaheline kool Eestis. Ja meil on siin kohal kooli direktor Kathleen Nagli. Järgmisena on reklaamiagentuur Kontuur Leo Burnett, samuti tõenäoliselt tuntud paljudele, pakub oma klientidele tulundus, kommunikatsiooni ja reklaamiteenuseid, alates siis reklaamistrateegiade loomisest, ideekontseptsioonide väljatöötamisest, kuni kampaaniate teostamise ja materjalide tootmiseni. Nende tugevuseks on suured ideed ja kvaliteetne teostus, mida tunnustatakse siis ka erinevatel kodumaistel ja rahvusvahelistel reklaamikonkurssidel. On nad saanud ka väga palju auhindu ja mul on hea meel öelda, et ka meie kampaani on tegelikult Kontuuriga pikaajaliselt koos tööd teinud. Kahjuks Kontuuri esindaja ei saanud kohale tulla, sest neil on täna ka suur konverents, mida nad peavad, kuidagi nad suutsid selle samale ajale panna, aga mul on siin tõestuseks olemas ka nende siis juhti Karin Seppa allkiri, kui te siin näete, et nemad juba eile selle on ette vaatavalt allkirjastanud. Teeme neile suure aplausi. Meil on ka üks MTÜ liitunud, looduselust või looduselust. Oleneb, kuidas seda öelda. Loodi siis ka 2 aastat tagasi keskkonna ajakirjanike ja teadus- ja haridussaadete produtsentide ühisel soovil. Ja see looduselust on võtnud eesmärgiks arendada elluviia tegevusi, mis aitavad kaasa elukeskkonna rikastamisele, inimeste teadlikkuse ja harituse kasvule. Ja
usub, et inimene, mis väärtustades suhet looduse ja elukeskkonnaga tervikuna, suudab säilitada bioloogilise mitmekesisuse mõiste, et just erinevus on see, mis on meie tegelik rikkus nii looduses, tegevustes kui inimsuhetes. Väga ilusti öeldud. Ja meil on siin juhatuse liige Erki Sikk. Te panete siia alla. Järgmiseks on üks globaalse brändi ja tuntusega ettevõtte Manpower, nende Eesti aru siis personaliteenuse pakkuv ettevõtte, mis kuulub suurde rahvusvahelisse kontserni, kus siis mitmekesisus on üks loomulik osa sotsiaalselt vastutustundlikust käitumisest. Manpower Group peab töökeskkonna mitmekesisuse toetamist hädavajalikuks ja julgustab ka kõiki sarnaseid teisi algatusi. Globaalse ettevõttena on töötajad, partnerid ja kliendid väga erinevad, väärtustavad laia valikuid võimalusi ja lahendusi, mida selline mitmekesisus pakub, eeldavad, et nad eeldavad ja tunnustavad vastastiku austust ja mõistmist erinevate kultuuride ja inimeste vahel. Ja meil on siin Heigo Kaldra, kes on Manpower Eesti tegevjuht. Väga meeldiv. Järgmiseks on taas maailmakuulus nimi Microsoft. Microsoft Eesti haru, mis on tegutsenud siis aastast 2003. Ma usun, et Microsoft väga pikka põhjaliku tutvustust ei vaja, sest et Microsofti tooteid oleme me kõik erinevatel ajahetkedel kasutanud ja kasutamas. Aitab siis infotehnoloogiat kasutada edu saavutamiseks töös kui ka eraelus, et tootjate teenused on seda eesmärki pidades loodud. Ja nende ettevõtte kõige tugevamaks varaks on ettevõtte töötajad, nad hindavad väga kõrgelt oma meeskonna tegevust, hea sisekliima, eneseteostusvõimalused ja eraelu väärtustamine tõid Microsoftile 2011. Aastal Eesti kõige töötaja peresõbralikuma ettevõtte tiitli. Ka Microsoft on juba, Microsofti personalijuht on juba selle harta või kokkuleppe allkirjastanud, siin on tema tõestuseks see allkiri, tema kahjuks ei saanud tulla, aga Microsoftist on olemas Tiina Wiederfeld, kes siis tuleb ja võtab vastu diplomi ja minu õnnesoovi. Järgmiseks on taas ülemaailmselt tuntud nimi Novartis, mis on siis ülemaailmse kuulsa ravimifirma Eesti filiaal ja üks meie kokkuleppega liitunutest. Ka Novartise esindaja kahjuks ei saanud erinevatel isiklikel põhjustel selle kokkuleppe allkirjastamise juures olla, aga me teame, et nad selle allkirjastavad ja teeme neile ka suure aplausi, et nad on selle endale võtnud. Järgmisena Scandic Hotels. Et Scandic Hotelsi kohta, ma usun, me kuulsime juba eelmisel päeval nii palju huvitavat ja head, mida Scandic teeb. Eestis on siis kaks hotelli neil, Scandic Palace Hotel Tallinnas, Scandic Ranna Hotel Pärnus, väga pikka ajalooga hotellid. Ja nad teevad iga päev kõik tagamaks nii Scandic hotellide kui ka neid ümbritseva keskkonna paremat tulevikku. Ja eesmärgiks on iga päev oma töös pöörata tähelepanu, näidata üles hoolitsust võrdselt nii inimeste kui ka ümbritseva keskkonna suhtes. Ja meil on siin Kaarel Korjus, müügi- ja turundusjuht. Palju õnne! Ja sealt saab selle. Järgmisena ehitusettevõtte. Skanska EMV on Skanska OÜ tütarfirma, mis on siis Skanska esindus Eestis. Ettevõtte on Eesti üks suurimaid ehitusettevõtteid
ja siis kombineeritakse kohaliku kompetentsi rahvusvahelise oskusteabega. Skanska rahvusvahelises grupis kontsernis töötab liigaudu 53 000 inimest ja see on juba 125 aastani, et väga märkimisväärne ettevõte. Ja meil on siin Irene Metsis, kes on Skanska juhatuse liige ja administratsiooni juht. Palju õnne. Järgmisena taas ettevõte, kes ei vaja Eestis tutvustamist, Swedbank, tänapäevane pank, mille juured on sügaval Rootsi hoiupankade ajaloos, avatud ja hooliv pank, mille klientide hulgas on 7,8 miljonit eraisikut ja enam kui 600 000 ettevõtet ja organisatsiooni. Swedbanki töötajad hoiavad alal panga väärtusi, lihtsust, avatust ja hoolivust. Ja see tähendab seda, et panga teenused ja nõuded peavad olema kõigile mõistetavad ja et pank peab oma lubadustest kinni. Täpsemalt kuulete Swedbanki juhilt, Priit Perensilt, ka peale lõunat toimuvast paneelis, et miks see oluline on ja kuidas, kui tähtis nende jaoks see teema on. Aga siin on meil Swedbankast siis Mari Sojamuru, kes on jätkusuutliku ettevõtluse ja koostöösuhete juht. Ja viimasena on siis Kaubamaja liitujana. Kaubamaja, kus töötab ka minu ema. Siin ei ole olnud tegemist küll isiklike suhetega. Et Kaubamaja on väga eriline ettevõte, Eesti kapitalil põhinev ettevõte, juba 60. aastal, kui ta loodi, traditsioonide ajalugu loovad tugeva fundamendi, millel on hea toetuda, kartmata samas olla moodne ja tuleviku vaatav. Kaubamaja missiooniks on muuta Eesti inimeste elu mugavamaks ja rõõmsamaks, tuueks maailmast kokku koju kätte parimad kaubad ja pakkudes suurepärast ostuelamust. Mis kõige tähtsam, eriliseks teevad kaubamaja inimesed, nii töötajad kui kliendid, kes annavad kaubamajale tegemistele sisu ja väärtuse. Kaubamaja hoolib inimestest nii nendest, kes kaubamaja külastavad, kui nendest, kes seal töötavad ja hoolivad ka sellest, mis toimub nende ümber Eesti arengust, kultuurist, loodusest ja tulevikust. Ja meil on siin Piret Suitsu, kes on kaubamaja teenindus- ja personaalidirektor. Palun kõigepealt siis allkiri. Ja Piret on nõustunud ka paar sõna ütlema kaubamaja poolt. Tere kõigile siin viibijale ja nagu Kari juba ütles, et me oleme hästi uhked selle üle oma inimeste üle, sest meie tõeline väärtus on tõepoolest inimestest ja meie tugevus sõltub ka sellest, kuidas me märkame inimeste erisusi ja suudame neid rakendada ja pakkuda kõikidele inimestele arendavat ja väljakutseid pakkuvat töökeskkonda. Ja Kaubamajas tõepoolest töötavad koos mitmed generatsioonid. Mul on palju kolleege, kes alustasid Kaubamajas juba siis, kui ma ei olnud veel sündinudki. Meil on emad, tütred, pojad, et me oleme hästi uhked oma ajaloo üle, selle kogemuse üle, mis meie majas on. Ja tahame seda läbi selle kokkuleppe kogu Eestimaale öelda ja anda tagasi sidena tunnustuseks meie töötajatele. Aitäh! Nagu siis Euroopa komissioni, võib-olla teeme kõigepealt ühe suure aplausi veel kõigile ettevõtetele.